the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Iti daytoy nga malem ayten nga gagayem ken kakabsat. Awisen kayo manen iti programa tayo ti AWR. Tapno itultuloy tayo dadjay programa tayo nga Sukimaten. Chimpo naman na ayten nga gagayem kakabsat tapno Sukimaten tayo. Dagiti nalimod nga bambanag may papan ken ni Apo Diyos. Isug po na nga lokatan yon dagiti radyo yo oray pahay dagiti cellphone nyo iti Facebook Live iti AWR. Ket iti topic tayo manen ayatin nga gagayem ken kakabsat lesson number 5. Ti kunana rangtay agturong iti makapnek nga biag. Wow! Anya ngay ngarangtay dayta? Siya sino ngay ngarangtay dayta? Rangtay nga agturong iti makapneg nga biag. Sika gayem ken kakabsat. Mapneg ka kadin. Iti biag mo iti dayto nga lubong. Wenno. Adangga kadagiti parikot problema dadagsen ti biag. Ket kasapulam iti maysa nga rangtay tapno makadanon ka iti makapnek nga biag. Kayat ko nga ikang kayo ti maysa nga istorya sakbay tayo ngagpatuloy iti nga kakabsat ngem sakbay ti so amin agkararag tayo pa'y nga umuna. Apo mi nga Diyos iti daytoy nga kanito ited mi ti dayaw iti nasantuan nga nagan mo. Sika ti Diyos nga nagimbag, managayat, ken sika ti Diyos nga namarso kada kami ken manangisalakan. Sapay la ko maapo, ta bendisyenam tingkam panagadal, iti daytoy nga oras. Ta sapay la kadi apo, ta maawatan mi da, dagiti kayat mo nga ibaga kada kami. Tapno makagunod kami, makadanon kami apo, iti daytan na ganas nga biag. Ket kasapulan mi tirangtay nga isu niya po Mesos. Daytoy ti dawaton mi nga parabor gapo tinagan ni Apo Isus. Amen. Dati maysa nga istorya itin nga gagayem ken kakabsat. Iti maysa nga lugar, maysa nga adayo nga lugar, ijay Atlantic Ocean. Ket adda ti maysa nga island ijay.
nga sa nga lugar nasarakan dagiti agtuturay iti maysa nga skeletonan kakabsat gamin natayon. Ket dayto yung skeleton ijay mismo nga abay na at dati maysa nga surat kumbaga sinuratan na daytoy. Ket daytoy nga surat ibagbaga na iti maipapan iti kabibiyag na daytoy nga lalakin nga natayon ta skeleton lagaroden kakabsat. Ket naamuan da manipod sadyay nga kasuratan nga insurat na nga isunagayam ket intapwak da manipod iti barko iti dadyay makungkuna nga Dutch. Idi tawon 1725 nabayagan nga tiyempo kakabsat. Intapwak dayjay nga island ket dayjay nga island ket awanti tattawi jay. Kaya't nangasawan idi na itapwag ijay nga island daytoy nga lalaki tapno laeng makapag-survive aramidan na ti amin nga pumuspusan tapno agbiag pay. Ket amoyo kakabsat iti nang survive na iti biag na iti uneg iti upat nga bulan isu dadyay agtiliw kadagiti pawikan. Ket dadyay dara ti pawikan isu daytoy ti ininumen na tapno laeng mapennek na dadyay uwaw na kakabsat. Ket daytoy nga lalaki numampay nagrigat iti kasasad na ijay nga agbibiyag kakabsat. Ket kadagijay sursurat na ibagbaga na iti parikot ken iti problema na ket kangrunan kadagiti bagbaga na sadyay kakabsat awan sa bali no saan nga dagijay bukod na nga basbasol kakabsat dagijay inaramid na nga nagkakaro nga basbasol iti panagbiag na isu siguro nalabit ti gapuna nga intapwak dayjay nga lugar aging ganaken patay. Sika datayo kakabsat no mapadasan tayo nga tamot iti kasjay nga kasasaad nga itapwak datayo iti maysa nga lugar maysa nga island nga tapno iti kasta ket ag-survive ka ijay nga lugar. Awan ti makan, awan ti balay, awan ti pagyanan, awan ti umyanam, no agtodo, no nalamis, awan ti pagulos mo, kada isam amin, awan ti prutas mo, awan ti taraon mo, awan ti paglutwam, awan ti kadwam, awan ti pamilyam, awan ni bakat mo, anya nga itiriknam kakabsat. Nagrikot haan kadi, ket no alaan tayo kakabsat iti leksyon nga maadal tayo manipod iti daytoy nga kapadasan. Bali awan lat dumana iti kastoy nga kasasaad iti tattao nga gigyan iti daytoy nga lubong tayo kakabsat. Ti pagarup tayo nga ta ay ayatin nga kakabsat ket naganas nga ta ti agbiag iti daytoy nga lubong. Ngemi bagak kada kayo kakabsat. Saanen nga naganas. Nakaay-ay ti kasasad tayo nga agbibiyag iti daytoy nga lubong kakabsat. Taapay gamin no alaan tayo dadyay original nga kasasad iti biyag tayo kuma. Nula kuma nagtultuloy dadyay dati nga kasasad tayo. Anyan nga nagganas nga biyag kuma. Iti agbyag iti daytoy nga lubong kakabsat. Ngem, anya nga iti napasamak kastoy man amin iti pangrugyanan na. Ididamo na iti laeng tao nga pinarsuan ni Apo Dios nga imuno na awan sa bali no hanga ni Adan ken ni iba. Isu ti tatang ken nanang tayo. Ket kadakwada na ited ti amin nga pagimbagan. Adda kadakwada amin nga ragsak, ayat, namay, kinabaknang,
Biyag nga agnanayon, kahit nangasawon sa anda nga matay. Agbyag dati agnanayon, oray pay no aglabas iti niribribo nga tawon, awan ti pakadanaganda nga pulos. Ngem, daytoy nga gundaway, banag nga napukaw da kakabsat, gapula ang iti maysa nga panagkamali. Anya dadya nga panagkamali kakabsat. Gamin, inikkan ni Apo Diyos ida iti pakasuota uno pagsubok. Nga no malasatan da daytoy nga pagsubok, awanton ti pagsubok nga umayton kadakwadan ket agbyagdan ti agnanayon. Ket daytoy kitaan ti Apo no isuda ket mapagtalkan metlaeng. Inikkan ni Apo Diyos ida iti waya-waya. Banag nga dayta nga waya-waya, isu dayta ti iti nanamen ken enjoyen da kakabsat, ta saan nga inaramid ni Apo Diyos ti tao nga robot, tapno dikdiktaran lang ni Apo Diyos no anya ti mabalinda nga aramidan. Kaya't nangasawan, adaan da iti freedom of choice. Isu nga dadyeng freedom kakabsat, mapadas nga umuna. At ikunan niya po Diyos, dadyay istorya, dadyay may papan iti panangan, iti haan nga na ipalubos nga kayo kakabsat. Ket iti pangbiitan iti pakaistoryan kakabsat, dagitoy nga naganak tayo, ket nagsukir da. Sinupring da ti pagayatan ni Apo Diyos. Takayat da no mabalbalin ket makagunod da pay tinangat-ngato nga tukad iti paglaingan. Ta ti pagarup da gamin kakabsat nga inton manganday ti dadya nga kayo ket agbalindan to nga kasla ken ni Apo Diyos. Ngem naalilaw da kakabsat. Naalilaw da ta saan da nga nagbalin nga kasla ken ni Apo Diyos ket dadyay nga na inaramid da isu dadyay ti makungkuna nga basol. Iti libro ti Roma saritaan na nga ti kunana iti panagsalungasing iti linteg ket ibanag na ti basol. Ket ti basol ibanag na mati ipapatay. Ket ti kunana ditoy kakabsat iti libro ti Roma 5:12. Gapuna no kasano ti isusarek iti basol ditoy lubong gapu iti maysa at tao. Ken ti ipapatay gapu iti basol ket iti kasta ti ipapatay imay kadagiti isu amin nga tattao. Agsipod ta isuda nagbasol da amin. Nalawag ti kuna ni Apostol Pablo ijay 5:12 ti Roma kakabsat nga amin nga tao ket nagbasol. Gapu iti inaaramidan ti maysa nga adan ni tatang tayo. Sungawan ti makatakas, amin tayo kakabsat ket anya na iraman iti dadya nga basol. Ket kas supapak iti basol kakabsat, nagadu nga banbanag iti napukaw nga rebengan wenno pagimbagan dala kuma. Umuna, maysa nga kangrunaan nga napukaw da kakabsat, isu dadyay pannakaiyadayo tayo ken ni Apo Diyos. Saanen nga makita ti tao iti ladawan nga personal ni Apo Diyos. Ti Isaiah 59 verse 2 kunana, ngem dagiti kinadang kesyo na magsinada kada kayo ken iti Diyosyo. Ket dagiti basbasulyo in lemeng da iti rupa na kada tayo. Iti kasta dinton mangipangan. Idi damo na kakabsat.
No umay ni Apo Diyos nga makisarita kadagiti naganak tayo. Face to face, rupan-rupa kakabsat nga makita da iti langan ni Apo Diyos. Ngem manipod iti nagbasulen, kalpasanan kakabsat sa andan nga makasarita ni Apo Diyos iti rupan-rupa. Then sa balipay, kalpasan na dadyay kakabsat, anya nga iti napasamak, napagtalaw isuda iti dadyay pagtangan da nga Eden. Amuyo ti Eden kakabsat nga pagtangan mo no paraiso. Maysa nga nakapinpintas nga lugar nga awan tun iti kasapulamon. Adda amin sa jayan. Siguro la kumano dadya nga Eden kat adda dito'y lubong tayo nga kumplito. Ket iti lang makastre kijay kakabsat kumakot no agbayad ka ket kastalaunay tigatad na. So magmamanulang nga tati makastre kijay, tadagiti lang nga ta bilyonaryo ti makastre kakabsat. Ngem, dadya nga Eden ket awan ditoy itatan. Din kalpasan nga napagtalaw dagitoy nga naganak tayo kakabsat nang rugin dagiti regrigaten. Kasapulanen nga bungkalan dan ti daga tagmula dan iti agpay iti bukod dan nga taraon. No agipas ngay ti babae masapul nga agtuok aglibor tapno iti kastaket agipas ngay. Ket umayon kakabsat dagijay kasla kuma nagtubo pay dagijay sisiit ta imbis nga pursem kuma dagijay sabong ngem saanen tano daddo masaan kan nga nanad ket masiitan ka. Umayon dagijay adu nga pakarigatan iti daytoy nga biag kakabsat kasla kuma addanti dayjay makungkuna nga panagbain. Isu nga adda kanya tayo dayjay karirik na nga mabain, agbain. Addan dayjay karirik na kadatayon nga mabuteng, managbut-buteng. Adda dayjay karirik na tayo nga sobra unay nga mapudpudutan, uno saan nakalamlamiis. Adda dayjay karirik na tayo nga managpungpungtot, marik na tayon ti agsakit, agut-ut iti bagbagi tayo, mapasama ken nga idinto nga nakagwapo ken nakapinpintas isuda ken datayo ket mangrugimoten nga agkuribateg dagiti kudil nya tigapuna bumaket ken lumakay dagiti tattao. Marik na tayon kakabsat iti buteng manipod kadagiti daddo mga pinarswa ni Apo Dios nga kasla kumadagiti an animal nga isuda ket agbalinen nga narungsot kada tayo. At damoten dagiti panagbuteng tayo manipod kadagiti sabsabali nga tattao tadagiti tattao gaputi kinadakes kinadangkes ti tattao kakabsat ket mabalin nga dangranan datayo no saan ket papatayen tayo datayo. Mapadasan tayo meten kakabsat dagiti regrigat ditoy nga lubong nga kasla kuma at dati panagbisin at dati gubgubat at dati saksakit at dati panagsisina agsisina dagiti agkakapamilya kakabsat ket amin dagitoy ket ut ken saem nga mapadasan dagiti tattao nga gigyan ken agbibiyag iti daytoy nga lubong tayo agsipod ta nya kakabsat daytoy nga lubong ket nailunod kalpasan nga iti tao ket sinalungasing na iti pagayatan ni Apo Dios. Sika kabsat, hamo kadi nga marik na nga nagrigat iti kasasad tayo nga agbibiyag ito nga lubong. Hamo nga mabalin nga kunan kabsat nga sika ket nakadaado iti sanikwam, nakadaado ti kwartam, sika ket agigyang ka iti palasyo nga balay, ket naganas ti panagbiag mo. Kinagpaysonan nakakabsat, amin nga tattao nga gigyan ti daytoy nga lubong ket nakaay-ay iti kasasad tayo no ikumpira tayo iti dadya original nga plano ken panggep ni Apo Dios nga pagbalinan tayo kuma. Itata gaputa kastoy ken kasasad tayo ket nakay-ay. Iti kanungpalan nanto kakabsat ket datayo ket matay tayo. Saan laeng nga basta nga matay no di ket awaten tayo pa iti dadya gungguna iti pan naka pukaw no pan
dusa kumakakabsat, din kalpasan na matay tayon awan ti agnanayon. Ngem saan nga nagpatingga dito, yaiten nga gagayim ken kakabsat. Idi damo nga ti tao ket tinalikudan na ni Apo Dios, pinanawan na ni Apo Dios. Ti Dios ket saan na tayo nga pinanawan, saan na tayo nga binaybayan, kinagpayso na kakabsat, idi damo nga mapadasan ti tao iti mayadayokon ni Apo Dios, nakita ni Apo Dios iti pagbanagan ti tao, mismo nga ni Apo Dios iti nagledaang. Isuna nga mismo kakabsat iti nasaktan. Isuna ti naaddaan iti karirik na nga idinto ngay ayatan na ti pinarswana ket piman maladingitan ni Apo Dios iti kasasad na ijay kasasad tayo nga datayo ket pinarswana tayo. Nagladingit ni Apo Dios kakabsat. Ket gapu iti dadjay nga ladingit na dadjay nga kaasin na kadatayo kakabsat isut gapuna nga ni Apo Diyos mismo ti mga ramid iti pamuspusan tapno dadjay nga parikot, dadjay nga problema nga sasaadan tayo kakabsat katanya masolusyonan. Gamin kakabsat. No datayo ti mga ramid ti pamuspusan, ni kaanuman san tayo nga kabalan nga ara nga solusyonan dadjay nagdakkel nga problema nga naaramidan tayo. Nga kayarigan nakakabsat dadjay maysa nga lalaki nga kabil dadjay maysa nga gulpo nga maysa na jay ket awanen ti kabalan na nga bumalaso ijay agsipod ta hawan ti kabalan na. Nila nga po Diyos kakabsat iti makasolusyon. Isuga po na nga dito'y sarsarita na daytoy nga makunko ng rangtay. Kasapulan nga rangtayan ni Apo Diyos dadjay gulpo, dadjay nagbaetan iti Diyos ken iti tao. Dadjay problema nga laklak amon tayo kakabsat masapul nga solusyonan ni Apo Diyos daytoy. Ketilaeng makasolusyon ti daytoy nga parikot ken daytoy nga problema awan sa bali no saan nga ni Apo Dios aiten nga kakabsat. Isugga po na kakabsat nga iti libro iti John 3:16 ti kunana takas talaunay ti kinamanagayat ti Dios nga inted na ti anak na nga bugbugtong tapno ti siya sinuman nga mamatiking kuana saan nga matay no diket madan ti biag nga agnanayon. Kakabsat, no kitaan tayo ti agdama nga panagbiag tayo. Ti pagarup dagiti tattao no nakagunod da ti simply nga namay ti daytoy nga biyagan ket kaslat tay kunada nakagunod akon. Makapnek iti kasasad kon nga agbibiag. Adda tinaturpos ko nga profession, adda tin disente nga trabaho, adda iti sufficiente nga pamirak, adda tinapintas nga pagtaengan, adda tinapipintas nga luglugan, adda mati umanay nga dagdaga nga paggapuan ti makan. Ngem ibaga king kakabsat, saan nga umanay dayta? No ikumpirata kakabsat dadjay isubli ni Apo Dios nga pagbalinan tayon to nga biag nga agnanayon. Itatan kakabsat. Tilang solusyon kadagiti amin nga parikot nilang Apo Dios. Imbaon ni Apo Dios dadjay bugbugtong nga anak na. Ngawan sa bali no saan nga ni Apo Isus. Imbaon na kada tayo tapno imbis nga datayon to kakabsat iti matay ken mapukaw ton iti agnanayon. Isunan to ti mangala iti dadjay kasasad tayo. Isu ti agrigat, isu ti agtuok, tapno iti kasta.
Dadyay kinabaknang iti langit ken ti biag nga agnanayon nga isu daytoy iti adda ken ni Apo Hesus. Isunto ti ited nanto nga sagot iti tunggal maysa kadatayo nga mamatin to kingkuana. Isuga po na nga adalan tayon to kakabsat iti agtultuloy nga nayon nanto iti daytoy nga adal. Tapno maamuan tayo no kasano dayjay panang solusyon ni Apo Dios. No kasano ti pakaistoryan iti panagbiag ni Apo Hesus idi may ditoy rabaw ti daga. Ken amun tayo no kasano iti panagbiag na idtoy nga lubong tayo. Ken iti kangro na nakakabsat inton masolusyonan daytoy nga problema. Ket maisubli tayon ton iti dadyay kasasad tayo nga kasla iti dadyay dati nga panggep ken plano ni Apo Dios. Maadan tayon tumadlang ti biag agnanayon ket magipagyan tayo ken ni Apo Dios nga awan ton ti patinggana. Okay, ito'y manan ti panagpatingga daytoy nga adal tayo. Ituloy tayon to daytoy kakabsat into no bigat. Ket adalon tayo pa iti adado nga banag may papan iti daytoy rangtay nga agturong iti makapnek nga biag. Mano kada kayo kakabsat ti kayat nati madan iti makapnek nga biag? Ket no tarigagayam iti madan ti makapnek nga biag kakabsat, subaybayam nga kanayon daytoy nga programa tayo tapno maamuan tayo daytoy nga makapnek nga biag ket madan tayo agrangtay tayo ti dayjay rangtay nga impasdek ni Apo Dios tapno makadanon tayo ket makasubli tayo iti dayjay pagarian ni Apo Dios. Naimbag nga malim tayo mananayaten nga gagayem ken kakabsat ket sakbay nga agpakada tayo agkararag tayo ken ni Apo Dios. Apo mi nga Dios, agyaman kami iti gundaway nga naamuan mi Apo iti kasasad mi nga bilang tattao nga agbibiag ti daytoy nga lubong. Apo nakayayay, nakarikrikot, nagado nga parikot, nagado nga problema. Ket Apo agyaman kami ta solusyon daytoy nga problema ket kayat munton Apo nga dumteng to ti tiyempo ket isubli na kami to ti pagaryam ket sikanto ti agari kada kami ket awanton nga pulos iti pagkurangan minton. Kumpliton to amin nga ipaymo kada kami nga agbiag kami to iti agnanayon. Bendisyon na po amin nga nagdengeg, amin nga nagbuya iti Facebook, ti parabor ti Diyos isukuma ti madda kadakwadang amin. Taday ito'y manan, ti dawatan mi, gapo tinagan ni Apo Hesus. Amen. Brother Rodrigo Sinin, ti nagsaumanan kada tayo tata, kaya nagyaman tayo ti anos dagiti amin nga mangimatmaton, kang rona na ni Pastor Arman Samihon, ti daytoy nga istasyon ti radyo tayo.